... guardalo Fisk guardalo è schifo lo stai guardando? Ma che merda è? Mi chiesto di andare a sboccare Di guardare Vabbè devi pensare che è gelato Ma sorride Pensa che è gelato Anche quello dopo Non so se rito o non sboccare E' finito? Si E vabbè pensavo peggio Ma veramente? Te lo giuro